Le chant du rossignol. Autrefois, le rossignol ne chantait pas la nuit. Il avait un gentil filet de voix et s'en servait avec adresse du matin au soir, le printemps venu. Il se levait avec les camarades, dans l'aube grise et bleue, et le réveil effarouché secouait les hannetons endormis à l'envers des feuilles de lilas. Une nuit de printemps, le rossignol dormait debout sur un jeune arbre, le jabot en boule et la tête inclinée. Pendant son sommeil, les villes de la vigne poussèrent si drues, cette nuit-là, que le rossignol s'éveilla ligoté, les pattes empêtrées de liens fourchus, les ailes impuissantes. Aussitôt, il crut mourir, se débattit, ne s'évada qu'au prix de 1000 peines, et de tout le printemps se jura de ne plus dormir, tant que les vrilles de la vigne pousseraient. Dès la nuit suivante, il chanta pour se tenir éveillé, tant que la vigne pousse, pousse. J'ai vu chanter un rossignol sous la lune, un rossignol libre et qui ne se savait pas épier. Il s'interrompt parfois, le col penché. Puis, il reprend de toutes ses forces, gonflé, la gorge renversée. Il chante pour chanter. Il chante de si belles choses, qu'il ne sait plus ce qu'elles veulent dire. Carole Chapman, Les fleurs magiques de Bernard Bouton. Le chant du rossignol. Autrefois, le rossignol ne chantait pas la nuit. Il avait un gentil filet de voix et s'en servait avec adresse du matin au soir, le printemps venu. Il se levait avec les camarades, dans l'aube grise et bleue, et le réveil effarouché secouait les hannetons endormis à l'envers des feuilles de lilas. Une nuit de printemps, le rossignol dormait debout sur un jeune arbre, le jabot en boule et la tête inclinée. Pendant son sommeil, les villes de la vigne poussèrent si drues, cette nuit-là, que le rossignol s'éveilla ligoté, les pattes empêtrées de liens fourchus, les ailes impuissantes. Aussitôt, il crut mourir, se débattit, ne s'évada qu'au prix de 1000 peines, et de tout le printemps se jura de ne plus dormir, tant que les vrilles de la vigne pousseraient. Dès la nuit suivante, il chanta pour se tenir éveillé, tant que la vigne pousse, pousse. J'ai vu chanter un rossignol sous la lune, un rossignol libre et qui ne se savait pas épier. Il s'interrompt parfois, le col penché. Puis, il reprend de toutes ses forces, gonflé, la gorge renversée. Il chante pour chanter. Il chante de si belles choses, qu'il ne sait plus ce qu'elles veulent dire. Carole Chapman, Les fleurs magiques de Bernard Bouton.